بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا سراجا وهاجا. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء كانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا. كل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا كأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر
يتذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى، وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة، فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة، بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه، أنا صببنا الماء صبا، ثم شققنا الأرض شقا، فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا، متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة، ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة، أولئك هم الكفرة الفجرة. بسم الله، الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Pemirsa Ruas TV yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ya Allah, aku penuhi panggilanmu. Ya Allah, aku penuhi panggilanmu. Aku penuhi panggilanmu, ya Allah, aku penuhi panggilanmu. Aku penuhi panggilanmu, tiada sekutu bagimu. Sesungguhnya segala pujian dan kenikmatan serta kerajaan hanya milikmu. Tiada sekutu bagimu.
Alhamdulillah pemirsa Ruas TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah atas segala nikmat yang diberikan kepada kita. Pada hari ini kita berada di hari Selasa tanggal 21 Juni 2022 Masehi yang bertepatan dengan tanggal 21 Zulqa'dah 1443 Hijriah. Alhamdulillah dengan izin Allah dan taufiknya kembali kita dipertemukan dalam acara ngaji online Ruas TV Juz 1 bersama kami Abu Abdillah, yang mana pada kali ini spesial langsung dari kota Madinah Al-Munawwarah, kota Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beberapa saat yang lalu alhamdulillah kami pas tiba di hotel kurang lebih 30 menit atau 20 menit yang lalu, dan alhamdulillah begitu masuk kamar langsung ambil peralatan live dan alhamdulillah bisa mengisi pada saat ini. Kalau waktu Indonesia bagian barat mungkin sekarang menjelang pukul 6. Ya, menjelang pukul 6 pagi jam 5 lewat 48. Kemudian teman-teman yang di waktu Indonesia Tengah jam 6 lewat 48 menit. Kemudian teman-teman yang waktu Indonesia Timur jam 7 lewat 48 menit. Sementara kami di sini jam 1 lewat 49 menit. Ya, beberapa menit ke depan insyaallah masuk jam 2 dini hari. Sepertiga malam yang terakhir. Alhamdulillah kami tadi sudah sejenak istirahat di kendaraan, di pesawat dan di mobil. Ya, maka pada kesempatan kali ini mudah-mudahan bisa berbagi kembali setelah beberapa waktu lamanya rasanya tidak bertemu dengan pemirsa sejak hari Sabtu kemarin. Kemudian kemarin juga hari Senin, dan alhamdulillah hari ini hari Selasa kita bisa ketemu kembali. Kami doakan semoga pemirsa Ruas TV yang dimuliakan oleh Allah juga dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menunaikan ibadah haji. Ya, tentunya dalam hal ini kita terus berdoa dan berusaha. Kalau Allah Subhanahu wa taala memanggil kita, maka Allah akan memudahkan. Jangan pernah ada yang berputus asa. Teruslah berdoa, berikhtiar. Ada saja caranya Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada hamba-hambanya untuk bisa melakukan satu ibadah yang mulia, yaitu menyempurnakan rukun Islam yang kelima, yaitu melaksanakan ibadah haji. Baik teman-teman sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kedua saya sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada saat ini alhamdulillah pemirsa Ruas TV yang saat ini sudah bergabung ya, kurang lebih 700 orang. Ya, mungkin tidak menyangka pagi ini akan ada live. Ya, tiba-tiba ada yang masuk yang japri admin atau mungkin juga di grup bahwa ternyata ada live siaran langsung. Ya, memang seperti itu karena alhamdulillah pada saat ini kami bisa berada di hotel. Ya, dan sebelum tadi pukul 1:30 di sini atau sebelum pukul 6:30 waktu Indonesia Barat, sehingga kami memanfaatkan waktu kami belum baring-baring ini langsung kami live. Ya, mudah-mudahan pada pertemuan hari ini bisa bermanfaat. Baik teman-teman sekalian pemirsa Ruas TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah hari ini kita akan lanjutkan pelajaran kita mulai dari ayat 122 surah Al-Baqarah. Namun tidak mengapa kita murojaah dulu halaman 120 apa halaman 19 ayat 120 dan 121. Oleh karena itu mari sama-sama kita bersiap-siap mengikuti pelajaran pada saat ini.
Ya, sepertinya agak kurang bagus tampilannya. Tapi tidak mengapa, teman-teman bisa memakai Al-Quran juga ya di situ. Kalau agak kabur, ya. Insya Allah besok kami pakai lagi HP yang satu agar lebih bisa. Agar lebih bisa cerah ya, lebih bisa terang. Baik, kita mulai. Kita ta'awudz dulu. Abata. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walan tardha 'ankal yahud walan النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ أُولَئِكَ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَمَن يَكْفُرْ بِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Ya, pada pertemuan sebelumnya kita sudah membahas ayat 120 tentang bagaimana orang-orang Yahudi itu. Ya, jadi teman-teman sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada ayat 20 ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, walan tardha, dan tidak akan ridha, angkal yahudu walan nasara, kepadamu yaitu dari orang-orang Yahudi dan orang-orang, dan tidak juga orang-orang Nasrani, hatta tattabi'a millatahum, ya, hatta tattabi'a millatahum, sampai atau sebelum engkau mengikuti millah mereka. Qul inna hudallahi huwal huda, katakanlah sesungguhnya petunjuk Allah itulah petunjuk yang sebenarnya. Ya, wala ini taba'ta ahwahum ba'dal ladzi ja'aka minal ilm, dan jika engkau mengikuti keinginan mereka, orang-orang Yahudi, setelah yang sampai kepadamu minal ilmi, berupa ilmu kebenaran, ya, telah datang penyampaian dari Allah lewat firman-Nya, baik itu Al-Qur'an, ya, dan juga petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jika kamu mengikuti orang Yahudi dan Nasrani, malaka minallah, tidak akan ada bagimu dari Allah min waliyyin, pelindung, wala nasir, dan tidak ada juga penolong dari Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, siapa yang meninggalkan Yahudi dan Nasrani, maka dia akan mendapat pertolongan, ya, pelindung dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tentang ya, alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatih. Ini yang sempat kita bahas pada pertemuan hari Jumat yang lalu. Ya, jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman, alladzina, orang-orang yang telah kami beri kitab. Ya, yatlunahu, mereka membacanya, mereka membaca kitab itu haqqa tilawatih sebagaimana mestinya. Ya, baik itu orang-orang Yahudi Bani Israel, seharusnya mereka baca ayat-ayat dari Allah, ya, dalam kitab Taurat, begitu pun dengan dalam kitab Zabur dan kitab Injil, seharusnya mereka tetap baca sesuai dengan haknya, tidak boleh dirubah-rubah. Nah, mereka orang-orang Yahudi, ya, orang Bani Israel itu merubah ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu pun dengan hari ini, ya, walaupun orang tidak bisa lagi merubah ayat-ayat Allah karena sudah Allah jaga Al-Quran itu, tapi masih ada saja di antara hamba-hamba Allah yang membaca kitab-kitab Al-Quran itu kemudian menafsirkannya sesuai dengan hawa nafsunya. Ini tidak boleh.
Kemudian pengertian yang kedua adalah seharusnya kita membaca Al-Quran itu dengan tilawah, ya, sesuai dengan kaidah tajwid, tidak boleh sembarangan, ya, tidak boleh kita menyebut huruf sembarangan karena itu bisa merubah makna. Nah, siapa yang berusaha membaca Al-Quran, alladzina atainahumul kitaba yatlunahu, mereka membacanya haqqa tilawati sebagaimana mestinya, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, ulaika yu'minuna bih. Ya, ulaik, mereka-mereka itu yu'minuna bih, orang-orang yang beriman kepadanya. Jadi kalau Anda membaca Al-Quran dengan baik dan benar, maka Anda termasuk orang-orang yang beriman kepadanya, berusaha mempelajari Al-Quran walaupun masih terbata-bata. Ya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yakfur bih," dan barang siapa yang ingkar kepadanya, ingkar kepada Al-Quran, ya, baik di sini tidak menerima perintah dari Allah Subhanahu wa taala, tidak mau mendengarkan apa yang diperintahkan dan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Kemudian juga bahkan termasuk tidak mau membacanya, tidak mau mempelajari Al-Quran, ya, menjauhi daripada Al-Quran itu sendiri, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, faulaik, maka mereka-mereka itu yang ingkar kepada Al-Quran, humul khosirun, adalah termasuk orang-orang yang merugi, merugi di dunia dan merugi di akhirat. Semoga bukan kita termasuk di antara orang-orang yang dikategorikan dalam golongan yang merugi. Makanya teman-teman sekalian, Al-Quran itu, ya, sebagaimana firman, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum, ya, sebaik-baik di antara kalian adalah man ta'allamal Qur'ana, siapa, ya, mohon maaf, ya, mudah-mudahan tidak lobet nanti ini, adalah siapa yang mempelajari Al-Qur'an, ya, siapa yang mempelajari Al-Qur'an itu kata Rasulullah yang terbaik, ya, khairukum, sebaik-baik di antara kalian, sebaik-baik di antara kalian adalah yang mempelajari Al-Qur'an dan mengajarkannya. Nah, tahap pertama untuk menjadi yang terbaik menurut Rasulullah adalah pelajari dulu Al-Qur'an. Ya, seperti sekarang ini cara membaca Al-Qur'an kita pelajari. Kemudian setelah itu teman-teman sekalian, wa'allamahu, dan ajarkan juga kepada orang lain. Jadi kalau Anda sudah ada modal untuk bisa mengajar, sudah tahu beberapa cara membaca Al-Qur'an dan juga ilmu tajwid, maka ajarkan kepada orang lain, ya. Ini namanya tolong-menolong, menolong agama Allah. Menolong agama Allah, intansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, ya. Jika kamu menolong agama Allah Subhanahu wa taala, maka Allah pun akan menolongmu dan meneguhkan, ya, pendirianmu. Nah, coba kalau kita ingin ditolong oleh Allah, maka tolonglah agama Allah dengan cara diantaranya adalah mengajarkan Al-Qur'an kepada hamba-hamba Allah yang lain, khususnya kaum muslimin. Nah, jadi begitu, ya, orang-orang Bani Israel, ya, tidak membaca kitab dengan yang sebenarnya, ya, tidak sebagaimana mestinya. Ada yang apa tadi? Ya, merubah-rubah kitab Allah dengan tangan-tangan mereka sendiri sesuai dengan hawa nafsunya, ya, menghapus dan mengganti yang lainnya, atau sama sekali enggan untuk membacanya. Nah, kalau kita hari ini adalah orang-orang yang meninggalkan Al-Qur'an, ya, hajrul Qur'an, meninggalkan Al-Qur'an. Nah, baik. Sekarang kita masuk di ayat 122. Perhatikan pemirsa sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, selamat datang, selamat bergabung kembali. Ya, dan yang baru saja bergabung, ya, salam dari Madinah. Saat ini sementara pukul berapa, ya? Pukul 2. Pukul 2 waktu Indonesia, waktu Madinah. Kalau di waktu Indonesia Barat pukul 6 pagi, ya. Waktu Indonesia Tengah pukul 7. Waktu Indonesia Timur pukul 8. Selanjutnya, ya Bani Israel, adzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaykum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Ya, cara membacanya,
Ya bani, panjang. Ini ada garis melengkung. Ya bani Israel. Ya, jadi ini lima harokat. Jangan Israel panjang dua. Jadi harus panjang nafas di sini. Ya. Ya bani Israel kuru, ya ilal, bukan ilas kuru, bukan sin, ya Israel kuru ni'mati, ni'ain, ni'mati allati, berhenti di sini nanti habis nafas, ya. Pada saat berhenti lati dua harokat, nah boleh dipanjangkan. Tapi begitu diulangi setelah mengambil nafas dari sini maka panjang di sini. Ni'mati allati an'amtu, satu alif satu ain, an'amtu alaikum. Ya, enggak apa-apa berhenti. Boleh juga di sini. An'amtu alaikum wa anni, nun tasydid dikasih lama n, wa anni, kemudian diulangi di sini, wa anni faddaltukum al, ya fadda, bukan faddaltukum, faddaltukum alal alami, ain duanya ya, alal alamin. Ya. Baik, saya baca tiga kali, tidak ada yang ikut. Ya, kalau agak kabur tidak apa-apa. Mudah-mudahan besok sudah bagus kameranya dan harap siapkan saja Al-Quran, ya. Ya, dengarkan. Tidak ada yang ikut. Satu. Ya Bani Israel adkuru ni'mati allati an'amtu 'alaykum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Dua. Ya bani Israel adkuru ni'mati allati an'amtu 'alaykum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Ya, tiga, tidak ada yang ikut. Ya bani Israel adkuru ni'mati allati an'amtu 'alaykum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Nah, sekarang kita sama-sama baca. Siap? Satu, dua, tiga. Ya bani Israel adkuru ni'mati allati an'amtu 'alaykum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Dua, ikut semua, tidak ada yang diam. Satu, dua, tiga.
Ya bani Israel, اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. تيجا ساتو دوا تيجا. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Ya, coba baca mandiri. Siap, satu, dua, tiga. Iya, dua, satu, dua, tiga. Ya, tiga. Satu, dua, tiga. Ya, baik, alhamdulillah. Sekarang kita sama-sama murojaah satu kali. Satu, dua, tiga. Ya bani Israel, adzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum وأني فضلتكم على العالمين. Ya, perhatikan teman-teman sekalian. Ayat ini memanggil pertama kalinya ya dalam surah Al-Baqarah. Afwan. Ya, ini dalam surah Al-Baqarah tentang Bani Israel yang disebutkan secara terang-terangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Bani Israel. Wahai Bani Israel. Jadi memang ada Bani Israel, anak keturunan Yakub ya alaihi salam, Nabi Yakub alaihi assalam. Uzkuru ni'matiyallati. Uzkuru, ingatlah. Ingatlah. Jadi Allah sampai hari ini anak cucu dari Bani Israel, dari Yakub, Nabi Yakub alaihi salam, sampai hari ini yang masih hidup itu orang-orang Yahudi, ini juga ditujukan ayat untuk mereka. Ya, wahai Bani Israel, keturunan dari Nabi Yakub, ingatlah nikmatiyallati, nikmatku yang nikmatku yang allati an'amtu 'alaikum, telah aku berikan kepadamu. Ya, telah aku berikan kepadamu. Banyak sekali nikmat-nikmat yang telah Allah berikan dahulu kepada mereka Bani Israel. Banyak sekali.
Bahkan sampai setelah mereka melakukan banyak pelanggaran, dimaafkan lagi oleh Allah. Setelah dimaafkan, mereka melakukan lagi pelanggaran. Setelah melakukan pelanggaran, dimaafkan lagi oleh Allah. Berapa kali Allah maafkan kepada mereka, lalu kemudian sampai saat ini mereka juga keras kepala. Ya. Dan teman-teman sekalian, bahkan dulu orang-orang Bani Israel itu pernah dilebihkan oleh Allah ya di atas bumi ini daripada umat-umat yang lain. Buktinya Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa anni dan sesungguhnya aku faddaltukum telah melebihkan kamu kalian ya telah melebihkan kamu alal alamin dari semua umat yang lain pada alam ini dari semua umat yang lain pada alam ini tapi di masa itu ada masanya di masa itu. Nah, tapi karena mereka terus melakukan pembangkangan, tidak mau mendengarkan, sering melakukan pelanggaran, sangat banyak sekali catatan kelam Yahudi. Saya punya buku, ya, judulnya itu Catatan Kelam Yahudi dalam Al-Quran. Wah, kalau itu dibaca, terbongkar semua kedok mereka. Ya, dan Allah Subhanahu Wa Taala sendiri yang memperlihatkan kepada kita, ya, bagaimana mereka itu orang-orang Yahudi yang sebenarnya. Nah, teman-teman sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ya, tentang mereka yang pernah menjadi umat terbaik ya di mata Allah Subhanahu wa taala pada zamannya, setelah mereka melakukan pelanggaran maka mereka tidak lagi dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, maka mereka diganti oleh Allah Subhanahu wa taala dengan satu umat yang lebih baik lagi. Itulah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, teman-teman sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ini sudah menunjukkan pukul 2 lewat 15 menit ya waktu Madinah. Saya tidak tahu kalau ya mudah-mudahan bisa bertahan ini. Ya kalau gitu ya ini kan sisa 1% ini ya. Sisa 1%. Nah, jadi teman-teman sekalian, apa hikmah yang bisa kita petik pada ayat 122 ini? Ya, kita berharap agar jangan sampai kita lagi seperti mereka orang-orang Bani Israel itu, ya. Orang-orang Yahudi yang sampai hari ini, yaitu mereka dahulunya pernah menjadi umat terbaik, ya, pernah menjadi yang terbaik di atas alam ini, tetapi karena mereka melakukan pelanggaran kepada ya, kepada Allah Subhanahu wa taala, akhirnya mereka dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan hari ini mestinya kita mengambil pelajaran berharga yang terjadi pada diri mereka. Nah, oleh karena itu wajar sampai hari ini mereka terus cemburu ya kepada kaum muslimin, kepada siapa saja yang dianggap orang-orang di luar daripada kalangan mereka termasuk kaum muslimin adalah musuh mereka. Mereka sangat iri dengki kepada kaum muslimin. Sehingga itulah sebabnya ya, sebagaimana kisah iblis yang terus cemburu iri kepada Nabi Adam alaihissalam, yang di mana iblis mengatakan Adamlah yang menjadi penyebab sehingga kemudian kita dikeluarkan dari surga. Nah, dan ini juga seperti itu sehingga kemudian mereka juga cemburu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi yang paling terakhir yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala di kota Mekah ya. Walaupun mereka berkeinginan untuk mendapatkan keturunan Nabi terakhir dari rahim-rahim istri-istri mereka orang-orang Yahudi, tapi nyatanya lain. Allah Subhanahu wa taala lebih memilih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah besok mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mudahkan, kita akan lanjutkan lagi teman-teman sekalian ayat 123. Ya, di sini pukul 1.30 dini hari waktu Madinah. Waktu Arab Saudi, dan di situ jam 5.30 ya insyaallah. Sekarang ini sudah pukul 2 lewat 17 menit waktu Madinah ya. Mudah-mudahan setelah ini saya bisa istirahat sejenak. Setelah sampai di hotel langsung live ya, belum baring-baring, baru sekitar 5 menit masuk di kamar langsung persiapkan live ya. Dan kami alhamdulillah hari ini berempat dalam satu kamar, dan masya Allah kebetulan yang saya temani adalah rata-rata orang tua ya. Mudah-mudahan ya banyak pengalaman yang bisa diajak untuk sharing bersama dengan mereka yang lebih banyak pengalamannya ya. Dan apa yang bisa kami berikan kepada mereka, mudah-mudahan kami juga bisa berikan yang terbaik. Kita ini sama-sama musafir, sama-sama calon
ya sama-sama tamu Allah insya Allah, dan mudah-mudahan kami doakan ya kepada seluruh pemirsa Ruas TV, Anda yang khususnya menonton hari ini maupun yang tidak menonton, tidak sempat hari ini, kami doakan semoga Allah Subhanahu wa taala mudahkan Anda juga bisa berhaji tanpa terkecuali, ya tiada yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala jika Allah menghendaki hambanya tersebut. Ya, dari tanah haram ini kami doakan Anda semoga dimudahkan ya bisa berumroh dan bisa berhaji bersama sekeluarga insya Allah. Demikian teman-teman sekalian, kami mohon maaf, insya Allah besok kita lanjutkan lagi ya. Saya akan upayakan tetap live walaupun di sini jam 1.30 ya waktu Madinah, dan di situ jam 5.30 waktu Indonesia Barat. Insya Allah saya akan tetap upayakan live. Demikian, mari kita tutup dengan membaca doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Idza asy-syamsu kuwirat, wa idza an-nujumu kadarat, wa idza al-jibalu suyyirat, wa idza al-'isyaru 'uttilat, wa idza al-wuhushu husyirat, wa idza al-biharu sujjirat, wa idza an-nufusu zuwijat, وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.